Уӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Бынӕттон телеуынынады рӕстӕмӕнтыстыл ӕнӕрынцой фыдӕбон кӕнынц тележурналистикӕйы бӕрзонд профессионалон специалисттӕ. Уыдоны нымӕц ис набоны алӕвӕрды уазӕг паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» ног хабӕртты хайады редактор Чсиаты Динара дӕр. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ цыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, паддзахадон телеуынад куы сырӕзти мӕ уыцы рӕстӕджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыди фыццаг мӕ нӕ ирон ӕрмӕджытӕ мӕ нӕ ирон ныхӕстӕ мӕ ног хабӕрттӕ телеуынадӕй хъуыстысты мӕ мӕн дӕр тынг фӕндыди. Динара райгуырд Цхинвалы районы Хелцуайы хъӕуы. Йӕ сабийбонтӕ ӕрвыста хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕнӕмастӕй. Хъӕзныг уыд хъӕу куыд хистӕр кары адӕмӕй, афтӕ сагсур фӕсивӕдӕй дӕр. Динарайӕн йӕ фыд ӕмӕ йӕ мад куыстуарзаг бинонтӕ уыдысты. Хъомыл кодтой цыппар чызджы ӕмӕ иунӕг фырты. Ӕнгом бинонтӕ сӕ хъӕбулты хурӕй радысты ӕмӕ сӕ афтӕмӕй хъомыл кодтой фыдӕлты ӕгъдау ӕмӕ фарныл. Ахуыр сӕ кодтой хъӕуы хӕдзарадон куыстытыл дӕр. Хъӕу уӕд сывӕллонӕй идзаг уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕллой дӕр бирӕ дардтам, иууыл иумӕ хъазыдыстӕм, уӕд сабидуг хорз уыди. Ерын сывӕллӕттӕн цума куы зӕгъай, уӕд дын нӕдӕр фӕкоммӕ кӕсдзысты, фӕлӕ махӕн та нӕ уд нӕ дзӕцц уыди, мӕнӕн исчи цума куы загътаид, фӕцӕй-иу тахтыстӕм. Цыппар чызджы уыдыстӕм мӕ мӕ фыды лӕппу ирон нӕлгоймагы куыд фӕны, лӕппуйӕ хъуыдис лӕппу, лӕппу, лӕппумӕ. Мӕн мӕ кӕстӕр уыдис лӕппу. Мӕ-иу мӕ сыхӕгтӕ иууылдӕр чи уӕй базыдта, уыдон-иу дзырдтой, зӕгъгӕ, хорз къахта мын и, мӕ дам ын йӕ къах цӕвыны тъыссут. Мӕ-иу мӕм уыцы кадджын кастис, мӕ къах мӕнӕн хорз у, царвы мын ӕй хъуамӕ ныттъыссой. Мӕ хотӕй дыууӕ Бетъырбухы цардысты, мӕнӕ раздӕр Ленинграды. Мӕ дыууӕтӕ дӕр фӕзиан сты. Сӕ иу аварийӕ бахаудтис машинӕйы уыдис мӕхӕдӕг. Мӕ иннӕ та ӕмбойны ӕрбарынчын ис мӕ фӕзианы дӕр. Ме ннӕ хо ма, иу хо ма мын ис, мӕ цӕры Анталияйы цӕры. Хо Турчы бӕстыл цӕры. Мӕ дзӕбӕх цӕры уый. Ме фсымӕр та Цӕгат Ирыстоны цӕры. Мӕ фыд историйӕ афтӕ зыдта, нӕ, ӕмӕ цыфӕнды мӕнӕ ахуыргонд дӕр йӕ цуры ницы уыди. Мӕ фыд дыууадӕсаздзыдӕй сидзӕрӕй баззадис. Йӕ фыд хӕсты куы фесӕфтис, уӕд мӕ бинонты хистӕр уыди, сывӕллӕтты хистӕр. Мӕ дыууадӕсаздзыдӕй фиййау цӕуын байдыдта. Мӕ Ирыстоны кӕмтты, мӕ Гуырдзыстоны кӕм нӕ уыди, ахӕм нӕ уыди. Азау мӕ Таймуразы историйӕ уый радзырдта, нӕ, мӕ мӕнӕ чиныгы цы фыст и, уымӕ ввахсдӕр нӕ лӕууы. Ахӕм диссагӕй иуӕй радзырдта. Ӕмӕ хӕхты уыимӕ баст уыди, уӕдӕ кӕрдӕг, уӕдӕ фос мӕ фыд йеддӕмӕ фӕсескуы йӕ къухыл ничи саста, афтӕ фидар уыди. Бынтон раджы фӕзиан и, 86-азыл цыди, фӕлӕ ахӕм диссаджы цаутӕ-иу радзырдта йӕ цардӕй нӕ, ӕмӕ конд йӕ цардӕй нӕ, фӕлӕ йӕ мыггагы тыххӕй дӕр. Мӕ мӕ мад та уыди гнугъаг чызг. Мӕ мадӕн йӕ фыд уыдис дыууӕ метрмӕ хӕстӕг лӕг, ноджыдӕр бӕрзонддӕр, дардта бухайраг худ, хакъицвет сорочка ӕмӕ галифе хӕлаф. Къирзави сапогтӕ. Мӕ уыди Бургъустаны хӕсты хайадисӕг. Ӕмӕ сӕ иу рӕстӕджы адон базыдтой, сӕ кӕм бамбӕхстысты, уый уӕртӕ дменисаг лӕгимӕ уыдис, ӕмӕ уый цӕф уыди. Мӕ мӕ мады фыд йӕ ӕккой фӕхаста ӕнӕхъӕн цалдӕр километры. Адон залмы сӕфтастӕу бамбӕхсыдысты. Мӕ видимо хъӕлӕба кодтой, уый ӕнхъӕл нӕ уыдысты мӕ сӕ базыдтой хӕуырдӕм. Мӕ уӕддӕр аирвӕзтысты. Динара райдианы скъолайы ахуыр кодта сӕхи хъӕуы, уый фӕстӕ та сыхаг хъӕу Ксуисы. Зӕрдӕргъӕвд чызг ӕнцонтӕй уардта иумиаг ӕвзаг йе мбӕлттимӕ. Динара ахуырмӕ дӕр рӕвдз уыд ӕмӕ уӕлдай хъарм ӕнкъарӕнтимӕ ӕрымысы йӕ ахуыргӕнджыты. Уыдон дӕр сын сӕ зонындзинӕдтӕ парахат кодтой ӕнӕвгъауӕй. Ахуырӕй дарддӕр ма тӕлтӕг чызг активон хайад иста скъолайы царды дӕр. Афтӕ ма йӕ тыхтӕ ӕвзӕрста аивады къабазы дӕр. Нӕхимӕ уыдис радион скъола, ахуыргӕнӕг уыди Елена Александровна. Фӕлӕ Шанхайы цардис ахӕм хорз сылгоймаг уыди, хорз ахуыргӕнӕг нын уыди тынг. Ныр дӕр мӕ цӕстытыл уайы, фӕйнӕгмӕ-иу нӕ куы кодта, кӕнӕ-иу фӕйнӕгыл куы фыста, уыцы тынг уӕздан, рӕсугъд сылгоймаг уыди. Стӕй цыппӕрӕм къласмӕ бацыдыстӕм Ксуисы астӕуккаг скъоламӕ. Уым дӕр нын тынг хорз ахуыргӕнджытӕ уыдис. Хирен горӕтӕй бирӕ ахуыргӕнджытӕ цыдис, фӕлӕ нӕхи хъӕуы мӕнӕ Дыгъуызты Зинаида чи уыди, Антоны чызг, фӕхъуыди дзӕнӕттаг мӕгуыр. Фӕлӕ уый нын уырыссаг ӕвзаг дӕтта. Мӕ хӕуи ӕвӕццӕгӕн ӕстыр ӕнтыст уыдис, ӕз сочиненитӕ кӕй райдыдтон фыссын, хӕуи мын бацамыдта, уымӕн ӕмӕ нын иу хатт уыдис «Мертвые души» Гоголӕн. Ӕмӕ мах уыдыстӕм А, Б, В мӕ Г къластӕ. Мӕ уыдис дӕсмӕ ссӕдзгай сывӕллӕттӕ дзы, цӕйбӕрц адӕм дзы сывӕллӕттӕ дзы уыдис. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нырма урок А къласы уыдис, Б къласы. Мӕ иу А къласы цы темӕ уыдис, уый уыдон куы нӕ зыдтой, уӕд иу ӕй махӕн загътой, мӕ иу ӕй махуӕдмӕ бацӕттӕ кодтам, цалынмӕ нын урок уыди. Мӕ нын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сочинени радта. Ерын А къласы урок дӕтта. Мӕ А къласы алкӕйдӕр стын кодтам, алкӕмӕндӕр йӕ сочинени кӕсын кодта. Мӕ сын сӕ иууылдӕр сыхгӕдта. Стӕй мах къласмӕ ӕрбацыдис мӕхин, мӕнмӕ куы рхаудти рады, уӕд ӕз афтӕ зӕгъын, Зинаида Антоны чызг, зӕгъын, гӕнӕн ис мӕ зӕгъын, ӕз дӕр нӕуӕгӕй ныффыссон, зӕгъын, цыдӕр зӕгъын мӕм афтӕ кӕсы, зӕгъын, ой, ӕппӕт адӕмӕн раст не сты мӕ мӕнӕн дӕр раст нӕ нӕй бакастам, ӕвӕццӕгӕн афтӕ фенхъӕлдта, не ныффыстон. Ерын сыстадтӕн мӕ кӕсын, ӕмӕ иу хъуыдат бафарстон нӕй дыккаг, нӕ ӕртыккаг, нӕ цыппӕрӕм, нӕ мӕстӕй райдыдтон фидарӕй мӕ уӕндондӕрӕй мӕ кӕсын, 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 мӕ кӕронмӕ фӕдӕн. Стӕй мын афтӕ, раксуммӕ ма дам ын йӕ кӕрон, йӕ къанцовкӕ аив, фӕхуыздӕр дам ӕй кӕ. Нӕхъӕн цыппар еды дам дӕ хуызӕн никӕмӕн уыди. Мӕсты уымӕ гӕсгӕ-иу мӕ сочиненитӕ гъофтӕ ныффыстон. Мӕ гъофтӕ фыссынмӕ куыддӕр фӕрӕвдзгонддӕр хӕуый ед уыдис, ӕвӕццӕгӕн хойбовӕрд уыдис. Афтӕ кӕй нӕ зонын, сарӕхстӕн уый. Фӕлӕ Ксуисы скъола хорз директор нын уыди Олымбек Шамилович. Тынг хорз мӕнӕ Къобловы ӕнгӕл цардис. Уый дӕр хорз директор нын уыди. Фӕстагмӕ нын иу Касаев Павел мӕн абаронӕй дӕр куыста, хӕуи дӕр Роланд Павлович, Касаев Роланд Павлович. Хӕуи дӕр нын хорз директор уыди, скъола куы фӕуд кодтон, уӕд нын уый уыдис директор. Фӕлӕ нын скъолайы дӕр тынг хорз ахуыргӕнджытӕ нын уыдис. Адӕймаг хистӕр кълӕстӕм куы ахизы, уӕд фӕхъуыды кӕны йӕ дарддӕры царды фӕндагыл. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ Динара хъуыды дӕр нӕ кодта журналистикӕйы куыстыл, йӕ бӕллиц уыд тӕхӕг суӕвын, фӕлӕ йӕ бӕллиц нӕ фӕрӕстмӕ. Бацыд уӕд Хуссар Ирыстоны педагогон институтмӕ ирон филологийы факультетмӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис мӕ лётный училище ма цыдаин. Уӕд Гуры уыди хӕуцы ахуыргӕнӕндон. Ӕмӕ нӕ къласы иу лӕппу уыдис, Гуры цардысти Джиголатӕй Георги. Мӕ йӕ бабушка та цардис Коргулайы. Мадон дыууӕ хомӕ иу ӕфсымӕр уыдысты. Мӕ лӕппуйы Коргуламӕ ӕрбарвыстой, мӕ Ксуисы скъолайы махмӕ нӕ къласмӕ, восьмой къласмӕ ӕрбацыдис. Мӕ тынг хӕлӕрттӕ уыдыстӕм. Адджын. Ӕмӕ афтӕ сфӕнд кодтам, цӕмӕй хъуамӕ скъолайы фӕстӕ Гур Моцӕммӕ хӕуцы тӕхӕн ахуыргӕнӕндон кӕцы у, хӕуи фӕуӕм. Мӕ мӕм мӕ мадмӕ мӕ фыд нӕ уагътой. Йе дам ды уырдӕм кӕд цӕттӕм гуырдзиагӕй смой кӕн, нал дам ӕрбаздӕхдзынӕ. Мӕ чи зоны, раст уыдысты. Фӕлӕ стӕй мӕ зӕрдӕ ницӕмӕуал нал ид кодта, тасыди, ницы мӕ фӕндыди бынтондӕр уый фӕстӕ. Стӕй та мӕ мӕнӕ Цхинвалы медицинон ахуыргӕнӕндон кӕцы хӕуырдӕм мӕ мӕ нал уагътой, хъуамӕ уырдӕм бацӕуин, мӕ экзаменмӕ, фӕлварӕнмӕ дӕр нӕ бацыдтӕн. Нӕ уарзтон ӕз медицинон йӕ зонын. Журналистикӕ мӕ зӕрдӕмӕ цыди, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны нӕ уыди. Мӕ стӕй уый фӕстӕ фӕстӕмӕ Эдмӕ бацыдтӕн паддзахадон уӕд институт уыди, университет комкоммӕ дӕр баст у фӕсивӕдимӕ. Мӕ дзӕгъӕлы хатт дӕр цард цӕджджинагау фӕцы. Уым никуы вӕййын байдайы мӕнӕ гоппӕг кӕнӕ иууылдӕр дзӕгъӕлы хатт дӕр вӕййы тынг хорз. Хъӕлдзӕг, уыцы дуг тынг дзӕбӕх дуг у. Динарӕн йӕ диплом йӕ къухы куы бафтыд, уӕд зонындзинӕдтӕм тырнӕг чызджы фӕндыд ноджы йӕ ахуыр адарддӕр кӕнын, фӕлӕ йӕ къухы нӕ бафтыд. Куыстуарзаг чызг райдыдта царды йӕ сӕрмагонд фӕндаг агурын, куыста бирӕ бынӕтты ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ карьерон асиныл къӕпхӕнтыл хызт уӕлдӕрӕй-уӕлдӕрмӕ. Институт каст фӕуыны фӕстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз ма областы депутат дӕр уыдтӕн, уымӕн ӕмӕ мах скъолайы скъолаты куы ахуыр кодтам, уӕддӕр иу колхозы куыстам. Мӕ мӕн колхозӕй ӕстӕм къласӕй фӕстӕмӕ нын нормӕтӕ дӕттой уӕд рӕстӕджы. Мӕ иу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕмӕнгӕй хъуамӕ куыстаис. Мӕ мӕ областы депутат уыдтӕн. Республикӕйы статус дӕр мах рахастам ӕд рӕстӕджы. Уыцы рӕстӕджы мах хуызӕн ӕрыгон фӕлтӕр куы нӕ уыдаиккой, уӕд уыдон бынтондӕр ницы нӕ сарӕзтаиккой, уымӕн ӕмӕ мах нӕ удтыл дӕр нӕ хъуыды кодтам, ӕрыгӕттӕ уыдыстӕм мӕ амӕлдзынӕ, намӕлдзынӕ. Уый иу хатт мӕн Ереды мӕхимӕ ӕрцахстой Ереды сессиямӕ хъуамӕ ӕрцыдаиккам. Мӕ Бестауты Илонӕн уыдис шофер, значит, мотоциклетӕн уыдис, мӕ иу нӕ хӕуи ракодта. Мӕн ӕртӕ ӕрцахстой, адон мӕнӕрдыгӕй сессия уыди, мӕ мын нӕ уырдӕм фӕцӕйкодтой мӕ хъӕутӕм, мӕнӕ Еред ӕрцахстой. Мӕ мӕнмӕ уыдон фӕнадтой тынг. Фӕлӕ мӕн дзы иу лӕппу базыдта, уымӕн ӕмӕ мӕ хоимӕ иумӕ куыстой. Мӕ-иу нӕм дзуарбон тедтой, мӕ цалынмӕ хӕцын змӕстытӕ нӕ уыдис, мӕ-иу нӕм дзуарбонтӕ ӕрбацыдысты мӕ мӕн базыдтой, мӕ афтӕ Светайы хо, дам, у гуырдзиагау, сӕ иннӕ мӕм фӕлладу фӕнадтой. Фӕлӕ мӕ нӕ уагътой афтӕ. Фӕлӕ уыцы дуг нын тынг уӕззау дуг уыди. Мӕнӕн мӕ бинонтӕн дӕр сӕ хӕдзар ӕппӕты фыццаг мӕн тыххӕй басыгътой, уымӕн ӕмӕ ӕз областы депутат уыдтӕн, мах сессиятӕм цыдыстӕм, гуырдзы нын ӕхца дӕттой, доллартӕ айсут, ӕрмӕст сессия ма ауадзут. Фӕлӕ мах кӕм хъуыстам? Мах уыцы рӕстӕджы нӕ ӕхцатӕ нӕ хъуыди, мах хъуыди хӕдбардзинад нын куыд уаид, мӕнӕ нӕхӕдӕг хицӕнӕй сӕрмагондӕй нӕхицӕн бӕстӕ куыд уаид, нӕ бӕстӕй нӕхи нӕхӕдӕг хицау куыд уаиккам. Кӕддӕр-иу хатт телевизормӕ хӕуцы симды куы федтон, уӕддӕр-иу цин амардтам, мӕнӕ куыннӕ фӕндыди нӕхицӕн телеуынынад уыдаид, мӕ нӕхӕдӕг нӕ хӕдбар цард кодтаиккам, уый. Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани Ирӕн ис хӕзныг истори рацыд уӕззау фӕлварӕн азтыл. Динара паддзахадон телерадиокомпани Ирмӕ кусынмӕ ӕрбацыд хӕрзӕвзонгӕй. Телеуынынад арӕзт ӕрцыд фӕсхӕст рӕстӕджы коллективӕн кӕд нӕ уыд хуымӕтӕджы уавӕртӕ, техникӕ, уӕддӕр сын сӕ энтузиазм ӕмӕ патриотизмы фӕрцы ӕнтыст эфиры хицӕн. Куы бацыдыстӕм, уӕд мӕнӕн фыссын кӕнын кодтой, зӕгъгӕ, ныффысс репортаж. Мӕ Гиви Георгийы фырт ӕнхъӕлдта, зӕгъгӕ, миййаг куы нӕ ныффысса, ӕмӕ мын йӕхӕдӕг дзырдта, мӕнӕ херын афтӕ хъуыды дӕтта мын кӕрӕдзи фӕстӕ дзырдта, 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 мӕ сӕ сфыстон. Мӕ Роберт куы федта хӕудун, уӕд йӕ фӕхатыди, Гиви Георгиевичы кӕй фӕнды мӕн райсын. Мӕсты мӕн райста. Иосиф куыстон внештатные Уӕды рӕстӕджы афтӕ уыди, циуоз дын дӕттой рӕстӕг, цӕмӕй дӕ базоной, дӕ бон исты у, ӕмбарыс, не мбарыс, дӕ бон суыдзӕнис, уӕд офтмӕ нӕ куыд зӕгъынц, испитатель строкимӕ. Ерын афтӕ нал у, ерын сӕ райсынц мӕ бирӕ куыстмӕ, мӕхи нӕхи куыстӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ ницы ӕмбарын байдайынц, фӕлӕ уӕд иуозы мидӕг дӕ уже зонынц, базыдтой дӕ, дӕ бон у кусын, нӕу мӕ дӕ уӕд истой. Ӕмӕ райстой мӕ афтӕ хӕрдгӕ фыдӕбон кӕнын райдыдтам. Уӕхӕдӕг ӕй хуыздӕр зонут, цы хуызӕн мӕгуыр уавӕрты куыстат Элеонад, пъадвалы, пецы, фӕздӕгы, нӕ машинӕтӕй, къӕвдайӕ хурӕй хъуамӕ цыдаис къахӕй, мӕ ӕрмӕджытӕ агуырдтаис, мӕ дӕ куыст кодтаис. Телеуынадмӕ кусынмӕ куы ӕрбацыдтӕн фыццаг, уӕд дзы уыдис Кокойты Мзия куыста, Гӕбӕраты Ира куыста, оператортӕй дзы куыстой Гаглойты Вася. Мастиховтӕ ноджы тымбыл кодтой, нӕуӕг куыстуат уыдис мӕ фӕсивӕдӕй бирӕты ед кодта йӕхимӕ здӕхта. Бирӕ чидӕртӕ дзы уыдис уӕддӕр Козаты Инал куыста, Гаглойты Алла та уыди, сӕ уый куыстмӕ куы рбацыдтӕн, уӕдмӕ уый йӕхимӕ ӕрбалвӕста. Ӕз ӕфсӕрмгӕнаг уыдтӕн ӕддӕр хъӕууон чызгмӕ. Уый та горӕты схъомыл уӕддӕр кусгӕ дӕр дзы кодта. Уӕдмӕ уый дзӕвгар акуыста, уый мын амыдта. Мӕ афтӕ цы хӕлӕрттӕ стӕм, мӕ нӕ кӕрӕдзи дӕр нал фӕрӕзтам. Абоны онг дӕр ӕддӕр хӕуцы хӕлардзинад баззади. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, коллектив тынг хъӕрмуд уыдис. Мӕнӕ-иу нӕм-иу куы уыдис къӕбӕр, уӕддӕр-иу ӕй Плиты Дина афтӕ ныллӕгтӕ кодта, ӕмӕ-иу дзы алкӕй дӕр фӕци. Хӕумӕй йын йӕ кӕрдзындӕттондзинад, йӕ къухӕр фарн дӕр базондзынӕ хӕлцы хъуыддагӕй дӕр. Уый иу адӕймагы дӕр нӕ фӕхъыг кодтаид. Мӕн алцыдӕр уыди хорз. Кӕд мӕгуыр уыдыстӕм, кӕд ныл дарӕс дӕр нӕ уыди, кӕд нын техникӕ дӕр нӕ уыди, кӕд бирӕ цӕмӕйдӕрты, уӕддӕр дзы мидӕгӕй уыди хъӕрмуд коллектив. Мӕ хӕуый хӕуцы згъуыдтытӕ мӕ хӕуцы цыргъ къуымтӕ раст кодта иуылдӕр. Динара телеуынадмӕ кусынмӕ кӕй бацыд, ууыл фӕсмон никуы фӕкодтам, баййӕфта дзы тынг хъарм коллектив, ӕххуыс кодтой кӕрӕдзийӕн ӕмӕ тагъд рӕстӕджы слӕууыд хорз журналистты ӕмрӕнхъ. Йӕ раттӕг адӕмӕн лӕггад кодта йӕ хорз ӕрмӕджыты фӕрцы, Хуссар Ирыстоны стӕм бынат баззад, цыран цӕрдӕг чызг йӕ бирӕтимӕ нӕ балӕууыд ног хабӕрттӕ хӕссыны фӕдыл. Адӕм дӕр ӕй зыдтой, рӕвдыдтой йӕ ӕмӕ та-иу йӕ хӕс сыххӕстгӕнгӕ зӕрдӕрайӕ тырныдта йӕ уарзон куыстмӕ. 2004 азы уыдтӕн Къохиты, уырдӕм ацыдыстӕм съемкӕты, уӕд Ныгуылын Гуырдзыстоны хистӕр уыди Абашидзе. Мӕ уый дӕр хъуамӕ йӕ уацхӕсджыты рарвыстаид мӕ мах хъуамӕ къахитыл ӕрмӕджытӕ систаиккам. Фӕлӕ мах куы ацыдыстӕм, ардыги ацыдтӕн ӕз цыппар нӕлгой, ничи акуымдта ардыги мӕн йеддӕмӕ. Ӕз уыдтӕн Кӕсойты Алан, Гӕбӕраты Эдик ӕмӕ мӕнӕ милицӕ уыди Гаглойты Заза, уый шофер уыди. Ӕмӕ къахитмӕ ацыдыстӕм, Гурджаны фестӕм, уым нӕ Гуырдзыстонӕй сӕхӕдӕг хъахъхъӕдтой, Хӕуцы Абашидзе нын сӕрмагондӕй дӕр радта охрана. Мӕнӕ алы адӕймагмӕ дӕр иу адӕймаг нысангонд уыдис мӕ уым цыппар боны фестӕм. Стӕй уавӕр, ӕвӕццӕгӕн, Гуырдзыстоны хицауадмӕ дзырдхӕссӕг фӕци мӕ уавӕрмӕ тагъд, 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 тагъд мӕ нӕ къоситъотӕ дӕр ахӕм рӕтты бамбӕхстам, цӕмӕй нын сӕ ма ссардтаиккой. Фӕлӕ къахеты цардыл мах йевӕд сарӕзтам хорз репортажтӕ. Уӕды рӕстӕджы сӕ фӕндыдис уыцы цӕрджытӕй уым ма чи баззади мӕгуыр адӕм, сӕ тӕригъӕдӕй абоны бон дӕр сӕ куы рымысынӕт дӕр сӕ хсӕвы фыны дӕр уынын байдайын. Фӕлӕ, хъыгагӕн, арӕзт ницы ӕрцыди, цӕмӕй хӕуи цыппӕт адӕмы иу къорд дзы хордӕм ӕркӕной мӕ сын исты уавӕртӕ саразой. Ӕмӕ ма мӕнӕ Хохиты землетрясение зӕххызмӕлд куы уыдис, уӕд хӕуырдӕм-иу ацыдыстӕм, нӕ исӕн къорд-иу хӕуырдӕм ацыдис Гуырдзыстоныл. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдис-иу афтӕ, нӕ къамиро дӕр-иу нын байстой, иу цалдӕр хатты ацыдтӕн Остъаты Зауыримӕ. Мӕ уӕды рӕстӕджы хурдыгон лӕппу уыдис, Иры ном нӕ вӕййы, фӕлӕ Гӕджиты Лёва хуыйны. Мӕ мӕнӕ Тъбеты цӕрынц Ирын йӕ хӕдзар ам ис, фӕлӕ йӕхӕдӕг уырысырдыги кӕмдӕр и. Мӕ иу хуй-иу нӕ кодта, мӕ иу уым съемка тарстам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ уыцы рӕстӕджы Хохиты зӕххызмӕлд кӕм уыди, нӕ? Хӕуым иу зӕхх адӕмы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сыджыты бын фӕкодта, анорста. Мӕгуыр дзы ӕрбацыдысты мӕ дзы ирӕттӕ кӕм фесты сыджыты бын. Хӕуцрон фӕндаг гӕрстой. Мӕ дзы-иу не мбӕстӕгтӕн сӕ пысултӕ рахаудтысты, уымы цӕрджытӕн сӕ буархӕйттӕй дзы рахаудтысты. Мӕ уый махмӕ нӕразыдзинад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывзӕрын кодта. Уыдис дзы иу ус Гӕджитӕй, мӕ йын йӕ чызджытӕй дыууӕ уым фесты. Мӕ иу райсом дӕр ныццыдис, мӕ иу къофи ныххаста чашкӕты, мӕ иу сӕ уым ныууагъта. Алы райсом дӕр йӕ чызджытӕн. Лӕппу ма йын баззади, фӕлӕ чызджытӕ уым йеды бын фесты, сыджыт зӕйы бын. Мӕ хацы гуырдзиӕгтӕ хӕуцы мӕрдты уӕлӕ фӕндаг гӕрстой. Мӕ хыз сӕуырдыгӕй репортаж сарӕзтам ӕз мӕ устъоты Зауыр, мӕ куы ӕрцыдыстӕм, мӕ йӕм Эдуард Чабевич куы бакасти, уӕд уайтагъддӕр фӕдзырдта сӕ сельсовет гуырдзиаг уыдис мӕ хумӕ, ме ркодта. Мӕ хам дзӕбӕхӕй мастыхай фӕкодтой, мӕ хӕуцы фӕндаг ӕрурӕдтой. Абон дӕр хӕуцы мӕрдтыл фӕндаг кӕй нӕ ӕргӕрстой, хӕуый уыди мӕ фӕрцы ме руаджы. Фӕнды мӕ зӕгъын, хӕуи дӕр мӕ мӕнӕ пъантъеон кӕй сарӕзтой, хӕуи дӕр уыдис мӕ хъуыды фыццаджы фыццагдӕр. Уӕд Эдуард Джабиевичӕн уыдис комкоммӕ эфир. Мӕ хӕуцы хъуыды ӕз гыццылӕй Гуырдзыстонмӕ арӕх цыдтӕн, мӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ цыдис. Мӕ иу арӕх хъуыды кодтон, махмӕ цин нӕ ис. Мӕ Эдуард Джабиевичмӕ радтон вопрос. Мӕ тынг йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Херын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон вӕййынц бӕстӕйы сӕргълӕуджытӕ, фылдӕр куыстытӕ дӕр сын вӕййы, фылдӕр кусинӕгтӕ, адӕмимӕ дӕр ма алцы уыдонӕн дӕр сӕ хъуыды нӕй. Мӕ тынг хорз хъуыды у, зӕгъгӕ, тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мӕсты уый фӕстӕ, йын чи зоны, йӕ равзӕрст бынат уадиссаг адӕмы зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, ме ӕндӕр рон дӕр хъуыди аразын, уымӕн ӕз нӕ дӕн дзуапдӕттӕг. Фӕлӕ ӕуый дӕр мӕ раджы, мӕ фӕрцы сырӕзтис. Динара абоны бон у ног хабӕртты редактор ӕмӕ куыд йӕхицӕн, афтӕ йӕ корреспонденттӕн дӕр ӕрулӕфт нӕ дӕтты. Ног хабӕрттӕм ӕнӕрхъӕцӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц адӕм, уыдонӕн циндзинад кӕй хӕссы, уый та йын дӕтты ног тыхтӕ. Мӕн редакторӕй куы вӕрдтой, уӕд мӕн Роберт редакторӕй не вӕрдта. Мӕ йын Дина дзырдта, зӕгъгӕ, сывӕрдта мӕ редакторӕй ныртӕккӕ, зӕгъгӕ, дзы уымӕй цӕттӕ дӕр нӕй мӕ уый сывӕр. Мӕ уӕд ын Роберт дзуры, зӕгъгӕ, йын ӕз уый редакторӕй куы сывӕрон, уӕд та мӕ хуыздӕр уацхӕсджытӕ иу сафын. Фӕлӕ уӕддӕр кусджыты уӕдмӕ дӕр-иу бирӕ хатт Гиви Георгийы фырт куы афӕстиати, уӕд-иу сын сӕ текстытӕ аредакци кодтон, арӕсугъдтӕ-иу сын кодтон. Хен уый дӕр куы иу рынчын уыди, куы кӕмдӕр ын ирон адӕмы хъузоныс, кӕм зиани, кӕм цыдӕр, мӕ-иу бирӕ хатт афӕстиати, мӕ-иу афтӕ. Мӕ уӕдмӕ дӕр стӕй ахуыр кодтон, йӕхӕдӕг дӕр ма ахуыр кодта, абоны боны дӕр ӕз редакци кӕнын. Гиви Георгиев фырт куыд мын амыдта, афтӕ. Мӕ хъӕумӕ нӕ хизын, кӕд нын згъуыдтытӕ вӕййын байдайы, уӕддӕр сӕйраджыдӕр ӕз ӕнцой кӕнын ууыл. Мӕ иннӕ редактортыл дӕр. Мӕнӕ Хатуна дӕр тынг хорз, Хъазиты Хатуна дӕр тынг хорз редактор уыди. Уый дӕр ӕз куы бацыдтӕн, уӕд директорӕй уым куыста. Редакторы куыст дӕр уӕззау куыст у. Херын иуырдыгӕй мах кардзыдтӕ стӕм ныр. Мӕ дӕм бинонтӕ хӕдзары кой, уӕддӕр уӕддӕр уацхӕссӕджы куыст уӕддӕр кӕдӕмдӕр ацӕуыс куыддӕр мӕ редакторӕй та дын фылдӕр ис рӕстӕг хӕдзары дӕр дӕ куыстытӕ дӕр акӕнай, дӕ хъуыддӕгтӕ дӕр саразай, дӕ ӕгъдау дӕр скӕнай, уымӕн. Фӕлӕ уацхӕссӕг йӕн фылдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕстӕг. Мӕ уый тыххӕй редакторы куыст бодгӕй куыст мӕн у хирын. Мӕ иуырдыгӕй мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уымӕн ӕмӕ мӕ хӕдзары куыстытӕ дӕр акӕнын, мӕ мадмӕ мӕ фыд зӕронд уыдысты, уыдонмӕ дӕр кастӕн. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй та уацхӕссӕджы куыст у тынг цымыдисон куыст. Уымӕн ӕмӕ цыппор къуластӕу бодыс мӕ мыхуыр кӕныс, мӕ сӕ текстытӕ рӕсугъд кӕныс, фӕлӕ уацхӕссӕджы та цӕуыс Ирыстоны, ӕз Ирыстоны уымӕй размӕ уыцы къуымтӕ никуы уыдтӕн, фӕлӕ сӕ уацхӕссӕг куы уыдтӕн, уӕд сӕм иуылдӕр цыдтӕн мӕ сӕ федтон абоны боны дӕр. Мӕ мын ӕхсызгон у, хӕуцы хъӕуты никуы федтаиккам, мах нӕхӕдӕгӕй нӕдӕр зыдтаиккам мӕ. Редактор та у мӕнӕ уацхӕсджытӕн сӕ мад. Сӕ фыд дӕр ма сӕ мад дӕр. Ӕмӕ сӕ сӕ текстытӕ дӕр рӕсугъд кӕныс, баххӕст сӕ кӕныс, бирӕ ран нӕмбӕлон ныхас дӕр вӕййы, айсы сӕй, дзы бирӕ и, бӕрндзинад дзы бирӕ и. Редакторӕн йӕ хӕс у, цӕмӕй гӕнӕн ис мӕ уацхӕссӕг кӕдӕмдӕр ацыди, ме кӕронмӕ нӕ бамбӕрста хъуыддаг цӕуыл цӕуы куыддӕр, фӕлӕ уацхӕссӕг уыйас хъуамӕ йӕ фӕхата йӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ йын йӕ текст афтӕ барӕсугъд кӕна, ӕмӕ дзы рӕдыдтытӕ ма цӕуа. Динара ссардта йӕ амонд дӕр. Хуыцау ын балӕвар кодта дыууӕ хъӕбулы. Ныййарӕгӕй дарддӕр ма у амондджын нана дӕр. Мӕ сӕрыхицау уыди нӕхи хъӕуккаг лӕппу. Уый бынтон цъус рӕстӕг фӕцард Гуырдзымӕ, дыууӕ хатты бахаудти уацары сӕм бахаудти ӕмӕ йӕ тынг-иу фӕнадтой. Пӕты фыццаг Гуырдзы пълины куы кодтой, уӕд хауи пълины дӕлӕ сӕ Зордиаты хъӕуӕй сӕ фыдыфсымӕр лӕппумӕ уыдысты, фӕткъуы вӕрынӕн ын ед кодтой, ӕххуыс кодтой ӕмӕ сӕ хӕрдыги аскъӕфтой. Иу авд лӕппуйӕ мӕ иннӕты рауагътой, фӕлӕ мӕ сывӕллӕтты фыды нӕ рауагътой. Ӕмӕ хай иуӕрдӕм нӕ цыдис, мӕ нӕмгуытӕ хаста хъӕдыл, уӕд фӕсивӕд сӕ фылдӕр иуылдӕр хӕуцы хъуыддаджы уыдысты фӕдыл. Мӕ Йӕ ам йӕ мады фсымӕр Гуырдзыстоны куыста мебельный директорӕй уыди, генеральный директор. Мӕ уӕды рӕстӕджы хицауадимӕ дӕр хорз уыдис, йӕ уымӕн йӕ мады фсымӕр устӕ дӕр нымад адӕм уыдысты, хъӕзныг адӕм уыдысты. Ӕмӕ хай нал ӕй уагътой цалдӕр хатты мӕ хицау ацыдис мӕ ницы фӕстӕмӕ-иу афтидӕй ӕрбаздӕхти. Мӕ йӕ фӕнадтой, дӕлӕ къарбы уыдис, мӕ бочкайы хуызӕн ныццис, афтӕ ныддымсти фырнадӕй. Мӕ йемӕ гуырдзиаг лӕппу службӕ кодта фсады, мӕ йын сусӕгӕй иу дам йын дзидзайы дон йӕ дзыхы ауагъта, уыйас йӕ фӕнадтой, мӕ бон хӕрын дӕр нал уыди. Мӕстӕй хӕуцы йӕ мады фсымӕр Тбилисӕй ӕрбакодта хистӕртӕ мӕм, гъеуӕд неформалты хистӕр уыди Смаги йӕ мыггаг-иу. Мӕ хӕуи йӕ ӕрбакодтам, йӕ афтӕмӕй суӕгъд кодтой. Уымӕй размӕ дӕр ма иу хатт бахаудтой нӕ хъӕуккаг лӕппуимӕ мӕ сӕхи уӕд фӕнадтой тынг, фӕлӕ сӕ рауагътой. Мӕ сывӕллӕтты фыд дыууӕ хатты Гуырдзымӕ уацары кӕй бахаудти, уый йе нӕниздзинадыл тынг бандӕвта. Мӕ фӕрынчын и, рынчын уыдис. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынтон ӕрыгонӕй ирын фӕндзай иу азы нырма дӕр ницы у, афтӕмӕй фӕзиан ис. Ну, дыууӕ сывӕллоны нын ис. Сывӕллӕттӕй мӕ чызг мӕхи професси райста. Мӕ журналисты професси хорз професси у. Дӕ дӕсныйад куы уарзай, уӕд. Йӕ дӕсныйадмӕ архайдмӕ гӕсгӕ Динара райгуырд информацийы фӕрӕзты куыстӕн ӕмӕ йын нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц видигӕ хъарутӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры куысты ӕмӕ царды.